I will try to speak English, little Spanish, French, Esperanto, no sé. Duisket ganto aux iliats pluj, setu ar grenardedman prez davant d'oberkai pe bag drelien. Et Logonna-Daoulas et main evid ur zizunvez. Okay, you sit on your boat. A toare, ez eus plija dur dija. It's interesting. I like everyone here. They're all really nice. You wouldn't get this kind of thing at home, like the mixture of cultures or anything. So it's kind of nice to meet everyone. Despite the fact that they might not speak the same language, they seem to be getting on really well, really quickly, and just sort of sharing their interests and sharing their knowledge about the sea, where they come from, whether it's Portugal or France or Spain. Eskem divarben ar mor, setu pas la rak treskaset d'aben evit tribloaz a hantaouet gant ar programme Europat Erasmus+. A Logonna-Daoulas reoa dont da Logonna l'er maoa ganet ar classe mor, pemploaz a ganter kanzo. Ez horreum tamat, diskoez deo, pan eus gwelet, pan eus bevet an trao, et de hon da veza, me spuntet tost kemen a drao ezo, liamet gant ar bor. Noa ket tole devez a volar toz an trao se a rok, ben a fin. A gamaz e ouler, zo memes tra, zo pin vidig mor vid ober an draze. A ed ar bloaz, e labour ar classou endro d'ar mor, evel ar skolagi di deus Andalusia. Hemos hecho actividades en kayak, vela, piragüismo y hemos ido a la salina. Actividades o planes y proyectos como este son muy necesarios en la vida de los alumnos y las alumnas, para concienciarle un poco de todo lo que representa el medio ambiente y en concreto el mar hacia su vida. Loretta a di joloi loene da lenvor vo gret gant ar strolajou a rok fin ar zizun, a gwella denne de vo gantoie aquarium Océanopolis hag ur chanter bigikoz. Pe a dra da an avezout gwellor ur bet pinvidik hag en ar var un dro.